Lengua guaraní tiene un fondo muy rico para el humor, entonces hay puntos comunes que, que, que dejan fluir la traducción sin problemas y hay puntos más críticos que tienen que ver justamente con la diferencia en el abordaje del mundo y las cosas en ambas lenguas. Che iporãitépa, cheichaite. Chembopy'akyrỹi nemandu'a porãitére cherehe chemoha'anga hag̃ua. Ne akãguinte rejapo, ajépa? Nahániri, Luis. Che aipuru ko'ãva osẽ porã hag̃ua chéve. Opavave oipotánte rembojuruhe'ẽ ichupe, ndoikuaaséi añeteguáva. Ko árape hesakã porãma chéve.